Kita mau kemana ini? Kita naik kapal. Dan ayo kita masuk kapalnya. Beda, kita naik mobil loh. Kira-kira kita sampai kemana? Kita sampai kemana ya? Sap. Kapalnya udah jalan guys. Tadi kita ngomong apa tadi? Jangan lupa like, komen, dan Bukan, petualang akan segera dimulai. dan ngomong apa tadi? Jangan lupa petualangan yang dimulai. Kita baru itu ya, baru bergerak mau itunya kapalnya. Itu apa sih? Itu Cerobong. Cerobong. Diam dulu. apa? Cerobong. Cerobong. Diam, San. Orang mau bersihin. Oh, Kamu nanti masuk cerobong. YouTube ini kayak gini. Ada. Itu dia, Umay. Mama mau lihat. Hai. Nih. Kalau mami di sini lah nanti pakai. Nah, lagi makan apa nih? Umay. Halo guys. Belum kali ini. Lagi makan di kapal. Ini kamarnya guys. Oh, ada makanan apa aja ini dibawanya ini? Makanannya kayak kembang, Rendang. kentang, Rendang. Kebuli. nanas, Kebuli. guli sama Nasi minyak. nasi minyak. Resek deh. Dendeng. Mana dendeng batokok? Ada Cepat makan. dendeng. Dendeng batokok. Ini sekarang kita lagi di mana ini? Oh, di kamar. Oh, kamar kapal ya. Mami nggak jadi ya bawa mangkok plastik kecil gitu ya? Enggak. Apa? Apa? Ada satu saat. Mami nggak jadi bawa anu elektrik. Ada. Satu, dua, tiga, empat.
Tapi nggak sholat. Nggak sholat deh. Belum nih mau sholat. Jadi nanti setelah sholat maghrib kita langsung sholat isya di jamak qasar dengan niat sholli fardhu isya'i raka'ataini qasran ma'muman bi isya'i. Sholli fardhu isya'i raka'ataini qasran ma'muman bi isya'i.